Selamat pagi, dunsanak Karambi TV. Kini ado kecelakaan di kilometer 4, dunsanak, Kabupaten Dharmasraya, Kecamatan Pulau Punjuang, dunsanak. Bertempat di depan kantor BLK, dunsanak. Itulah kali kare, sanak, baok baro, Sabah Kudo, sanak.